Wel, da ni'n cyrraedd pen llanw'r cystadlu yn adran y Moch Cymreig. Hugh Williams wedi bod yn cadw cwmni fi drwy gydol y cystadlu. A da ni wedi cyrraedd prif Pencampwriaeth y Beinw. Yr hwch, y sbinwch ifanc a'r sbinwch hun. Tair yn y cylch a'r mae'r beirniad wedi bod yn gyflym iawn. Mod i gweld nhw eisoes yn diaw, felly mae'n gwybod beth mae eisiau. Mae wedi gweld nhw'n barod yn di. Mae'n cofio nhw o'r dosbarthiadau blaenorol ydy. Yndi, ydy. A sut maen nhw'n cymharu a sut maen nhw'n cael ei gosod yn dyfarn di, Hugh. Yr hen hwch eiddo Dyn Wilkinson o Rhondda Cynon Taf, Sioned yn y pen bella. O'n i'n meddwl bod Emily Paddock sy'n gen ni fan hyn, Swiss Stafford efo'r... O, Sioned! Champion! Sioned Thomas, gyda lwyddiant llynedd a mae'n parhau efo'r trend eto lenni. Mae'n cario'r momentum ymlaen. O, gwych iawn, Sir Gaerfyrddin. Mae'n neud job lan yn ochr y teg i hi. Gwych iawn, mae'n edrych yn hapus iawn. Myrddin James a roi'r cwts mawr iddi fyna, mae o'n hapus iawn drosti. Yndi. Gwych iawn. Dwi'n trio cadw llygad y beth sy'n digwydd nesaf, Hugh. Ond llongyfarchiadau mawr i Sioned ac i Myrddin yma. A ddwn ni nôl ar gyfer y prif Bencampwriaeth. I'r dim.